Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour zwenn ou pour sa enn tet-a-tet. Anfet, mon a konmans par swet ou en bonn fet travayer. Le 1er Me, Sesel e larestan lemonn in zwenn ansanm zisteman pour komemor sa lazournen enternasyonal, zisteman pour nou selebre bann lakonplisman, me osi fer refleksyon lo bann defi ki reste dan sekter lanplwa dan Sesel. Travayer Seselwa, parey nou konnen, i zwir en kantite benefis, me kestyon se ki eski i ase? Se sa ozordi, sa refleksyon ki nou pou fer dan tet-a-tet avek nou progranm spesyal pour sa lokazyon, Sekreter Zeneral Federasyon bann Linyon Travayer Sesel, Msye Antoine Robinson. Msye Robinson, i en plezir pour annan ou dan progranm. Bonswar e byenveni. Bonswar Patsy, e bonswar tou dimoun ki alekout. Bonn fet travayer, wi. Mon osi, mon pran lokazyon pour mon swet tou bann travayer bonn fet, e bann travayer SBC osi, bonn fet travayer. Mersi bokou. Alor, sa en pe letan mon konnen zot egziste sa federasyon, nou pe koz apepre en ventenn lannen deza, me ou afilye avek demars bann travayer, bann linyon, apepre en trantenn lannen koumsa. Eski letan nou pe gete bann konsern 23 e kek lannen pase avek ozordi, eski keksoz i parey, keksoz in sanze oubyen in annan amelyorasyon? Bon, Patsy, ki mon kapab dir, pandan sa kantite lannen ki mon'n egziste, ki pe travay avek Linyon Travayer, nou pa'n war tro gran sanzman avek bann sitiasyon travay li menm. Nou konnen pour dir nou Lalwa Travay i enn ki progresiv, mon kapab dir, i pran konsiderasyon bokou bann konvansyon ki nou'n ratifye, e sa li menm li i en zouti ki permet sa relasyon travay marse lo nivo landrwa travay, relasyon endistriyel an zeneral. Me selman fodre nou servi li byen. Nou kapab dir, konpare avek dan lepase, nou annan ankor bokou labi lo bann drwa travayer, menm ki annan lalwa ki montre bann standar minimum ki nou devret pe aplike dan bann landrwa travay, nou annan still ankor bokou labi e nou annan bokou problenm avek sa relasyon endistriyel epi bann workplace relations. Parey ou pou konnen, dan letan nou pe koz travay, nou pe koz sa de dimoun, premye anplwayer ek travayer ki fer en kontra, epi nou annan gouvernman ki li kree bann lezislasyon, bann policy pour permet ki sa relasyon i kapab mars byen, de fason armonize. Me problenm i parey ILO i dir, i tripartit. Savedir gouvernman, anplwayer e travayer. E problenm i bokou dan sa relasyon, dan lenplimantasyon bann lalwa e bann policy, kwa ki fer i annan defayans, ouswa i annan bann vyolasyon drwa, i annan bann labi ki fer ki sa relasyon pa mars byen, e nou annan bann fristrasyon, e dernyen, i afekte prodiktivite. E la menm ler letan prodiktivite i ganny afekte, nou single out, nou dir travayer ki lakoz ki napa prodiktivite. I pa toultan leka. Si ou pa pe enplimant lalwa byen, si gouvernman pa pe met bann policy ki workers friendly, nou pou napa prodiktivite parey nou ti ava ekspekte ki nou annan. Ou'n fer sorti en pwen tre enteresan. Anfet, ou'n koz tre for dan mesaz ki ou'n anvoye sa lannen pour komemor lafet travayer, ou konnen ou'n sit viktimizasyon, persekisyon, terminasyon lanplwa san okenn rezon ki valab, ki zistifye. Ou pe dir dan sa lepok ki nou ete, i pa devret leka, me selman i annan enn bann koze ki, ou konnen, proteksyon i plis pour anplwayer ki travayer. Wi, ou'n koz lo sa relasyon endistriyel, i devret annan sa koze, me dimoun i dir anplwayer i ganny soutire oubyen anplwayer i annan keksoz ki fer anba latab, i annan bann alegasyon ki nou tande, e ou'n koz defayans dan polisi. Kwa ki koze tou sa la? Wi, annefe, i en vye konversasyon lo dir pour dir bann travayer i overprotected. Nou linyon, nou'n toultan dir, Sesel in ratifye plizyer konvansyon ILO, e Sesel, dan son bann lalwa, i reflekte sa bann konvansyon. E sa bann konvansyon, i annan toulede drwa travayer e drwa anplwayer. Fodre nou pa zanmen bliye, Employment Act i pa zis pour travayer, me pour anplwayer tou. Employment Act e bann lezot lalwa, regilasyon, i fer sa relasyon, parey mon'n dir, pour sa ki sa travayer ek sa anplwayer i kapab egzekit zot kontra epi anmenn sa prodiktivite. Me si nou annan labi, par egzanp, letan nou pe adres bann issues, par egzanp, si nou pran bann disciplinary measures, OK? En disiplin, en ka disipliner, ou bezwen pran li, fer bann envestigasyon pour pran bann rekour disipliner avek sa. Me disipliner, i pa mean ki ou egzazere, ou pini mwan. Nou, nou pran bann lalwa disiplin, nou fer li vin punitive. E punitive ki arive, se ki napa redress. I annan en fason ki ou kapab koriz mwan, par egzanp, si mon annan en serten mankman dan mon travay, ou koriz mwan pour mwan nobou sanze. Me ou pa pini mwan, letan ou pini mwan, ou pous mwan, ou terminate mwan. ou pe perdi ou lafors travayer osi. Akoz i annan bann ka, parey mon dir, si i annan bann dyalog ant travayer ouswa linyon, bann reprezantan travayer avek anplwayer, dan bann ka kot i annan bann defayans dan landrwa travay, nou pou war nou ariv lo bann solisyon amikal. Nou annan bokou bann solisyon. Fodre zanmen nou bliye, travayer i pa zis travay li, i akimil bann konesans, bann knowledge ki bon pour landrwa travay. Me si ou pa pe koz ek li, bokou fwa dan bann ka kot mon'n ale, mon'n fer bann diskisyon ek bann gran gran landrwa travay, mon'n war pour dir sa bann travayer ki lo mon komite la, i anmenn bokou keksoz pozitiv pour son lorganizasyon. E management pa ti ni menm realize pour dir sa bann travayer, akoz i pa pe koz ek zot, i pa pe dyaloge, zis i vini, ou travay, ou fini, ou ale 4 er. Si ou fer en fot, mon penaliz ou. Si ou ariv tar, mon penaliz ou. Si ou pa'n fer sa, mon penaliz ou. Be ou bezwen servi ou travayer dan en lot sans, annou dyaloge, akoz apre tou sa landrwa travay i pour zot de. Napa okenn travayer ki le detri son landrwa travay. I annan bann lerer, bann mistake, bann shortcoming, me selman si nou pe asize, nou pe dir, gete, nou pe dyaloge, la i annan en problenm, la i annan en retar, sa travayer osi kapab dir ou, parler si i annan en problenm, i pa son lafot, i lafot toulede. Alors nou kapab asize, dyaloge amikalman, dir, be vre, mon pa ti'n donn ou sa zouti, mon pa ti'n realize pour dir sa pou kree en problenm. Feedback ki ou gannyen avek ou travayer i as important pour ou nobou organiz ou biznes. Eksepte letan ou fer trwa fwa, mon dir, be gete, mon pa pe kapab toler sa. Wi, la i annan sa bann mezir ki ou vin avek. La i annan bann lezot mezir, Lalwa i fer provizyon pour sa. Akoz at the end of the day, travayer osi bezwen prodiktif. I annan responsabilite travayer ki tre enportan. Moto nou linyon se defann drwa e responsabilite travayer. E travayer i bezwen responsab. I annan bokou travayer, trwa kar responsab, travayer i responsab. Ou pou get dan public service, ou pou gete, napa travayer etranze ki dan management public service. Tousala Seselwa, direkter, DG, PS, minis, napa. Be akoz dan sekter prive osi, nou kapab anmenn sa bann konponan koumsa. Nou pa kapab rely lo zis travayer etranze, pran nou travayer Seselwa, met anba ban. Parey mon'n dir, i annan travayer ki li bezwen pull up son socks, fer sir ki letan i ganny donnen responsabilite, i fer li byen. I annan travayer ki viktimiz son lot frer travayer. Par egzanp, si nou pou get resours imen, i lakle dan en lorganizasyon. Parey ou pou war pour dir i annan accounts, sak lorganizasyon i annan son seksyon accounts, son seksyon bann resources, materyel pour fer marse. Be sa resours imen i kle. Savedir nou konmans par recruit sa travayer pour nou nobou vin fer li pour dir son kontra, son kondisyon. Me epi a longer ditan, nou annan pour nou train sa travayer, pour nou nobou improve son kapasite, son konnesans, son prodiktivite. Nou bezwen pe donn li training, nou bezwen pe monitor li, nou bezwen fer sir ki si i annan en promosyon, li i kapab ganny sa promosyon, ou bezwen pe promot li, ou bezwen pe get dan son package osi, rekonnet, reward. Akoz i annan dimoun in travay pour en ta letan lo en minimum saler. E parey dan sekter tourizm, ou pou war sa. Ou pou demann en travayer, i dir, mon'n fer 20 an, mon'n fer 15 an, selman mon ankor lo 8000, mon ankor lo 7000, zis zot break even pour sa minimum saler, akoz minimum saler, i dir ou donn sa minimum, be ou kapab donn plis ki sa. Selman pa desann pli ba. Selman ou kapab donn bokou plis baze lo kapasite ou travayer. I annan pa revwar sa ditou. Pa revwar sa ditou. E antretan, letan nou pe koz lo responsabilite travayer, vre, i annan travayer ki trenn lipye, serten. Me detrwa, letan ou pou gete, letan ou get the bigger picture, dan en landrwa travay, mon pran en lotel la, dan mon lespri, mon annan en lotel dan mon figir la. Mon pe gete, bokou travayer i donnen, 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 donnen. I annan detrwa ki fer bann lerer. Prezan, i annan en leta lespri. Si letan mon pe donnen toultan, ou pe get mwan konmsi mon pa pe donnen, ou pe akiz mwan, ou pa pe konmsi rekonnet. Okontrer, ou pe vini, ou pe rod tou bann pti pti keksoz, ou pe penaliz mwan. I kree en leta lespri dan mon lekor mwan osi, konman en imen. Mon dir, be, kanmenm mon pe donnen, pa pe ganny vwar, kekfwa zour mon fer en pti keksoz ki pa normal, mon ganny penalize 100%. Ou vwar? Epi i annan keksoz ki enportan, letan bann dimoun resours imen i get bann mezir disipliner, zot investigate en keksoz ki travayer in fer. Zot pa anmenn zot problenm dan sa envestigasyon. I annan dimoun isi pa kontan ou, napa en fason ki ou pou ganny ou problenm rezoud. Akoz in fini pa kontan ou. Mon'n fek pe koze avek en manm komite bomaten, i dir mwan, dan mon landrwa travay, mon annan en ka koumsa. I annan en travayer, son bos i penaliz li akoz zis i pa kontan li, napa en sou rezon. Ou vwar, be i en labi dan li menm, i vin en harassment dan li menm. Nou bezwen annan lazistis. Ou konpran? Nou bezwen fer keksoz de fason transparan e respe. Nou bezwen annan sa respe mityel. letan nou pe relasyon endistriyel, sa travayer i bezwen pe respe anplwayer, e sa anplwayer i dwa sa travayer respe lo toulede kote. Letan nou pe koz latitid dan travay, i annan travayer ki annan latitid, wi, me i annan anplwayer osi ki annan bokou plis move latitid ki son travayer. Li disrupt landrwa travay, li lafason ki koz ek ou, lafason ki apros ou, lafason ki harass ou. Si ou pa pe aksepte, i kree bann lanvironnman ki pa favorab. I enteresan, me selman, onnetman, Msye Robinson, pour nou ganny sa balans, akoz sa bann size i kontinyelman leve, konmdir ou menm, toulezour i annan konplent, i annan konsern ki vin kot ou, savedir difisil pour nou rod ganny sa balans, nou bezwen rod en fason. Me apre, i annan en keksoz ki bann travayer i kontan dir, annou gete lekel ki nou mete pour ansarz resours imen. Akoz en dimoun ki ansarz resours imen, i devret pe ankouraz resours imen dan landrwa travay. Ki ou konsern lo la? Annefe, ou war mon'n dir resours imen, mon pa'n dir HR. Akoz plen fwa, letan mon dir HR, dimoun i pran li personnel. Mon'n al dan serten meeting, mon'n koze lo resours imen, mon'n koz lo HR, akoz HR ti la. Konmsi i pa'n kontan ditou. Mon dir, be mon pa pe atak ou, mon pe zis dyaloge pour nou rod en meyer fason pour fer keksoz. Akoz toulede kote i en imen. Nou annan lalwa devan nou ki koz lo bann diferan paramet ki ou devret pe respekte ladan. Mon dir ou lalwa i pour toulede anplwayer e travayer. Letan zot pe dir ou pour dir en travayer i ganny soutire, i pa koumsa. Akoz sa lalwa ki ek zot, zot ki mal aplik lalwa epi zot dir travayer i ganny soutire. Zot ki pe abiz sa lalwa lo sa travayer. Zot pe fors sa lalwa lo sa travayer. I pa the other way round. Akoz lalwa i kler. I en lalwa ki workers friendly. Savedir ou bezwen pe fer sir ki ou pa pe dictate mwan, nou pe annan sa relasyon travay. Par egzanp, mon a donn ou en legzanp. Travayer i annan, nou koz bokou lo sick leave, OK? Sick leave, i annan son kantite, 21 zour ki travayer i annan sick leave pandan en an. E sa sick leave, mon toultan dir ek travayer, i bezwen servi li byen. Akoz sa, i sa 21 zour ki menm pa ase, lontan ti 30, zot in fer 21, kan mon'n anvoy lavwa, zot pa'n tande, zot in kit li 21, ek 7 zour pour zanfan. Me si ou pa servi li byen, letan ou vreman malad, ou pou napa sick leave, i pou kree en problenm, ou pou napa konze pour ou nobou al relax, ou vwar? E personn pa met malad lo son lekor. E si i annan en dimoun ki li, i annan landrwa travay, zis i pa kontan letan en travayer i ganny sick leave. I pa kontan. I oule ou vin travay, travay, ou pa pou zanmen malad. Konman nou bezwen admet, i annan bokou labi lo serten dimoun. I annan, i annan, i annan serten labi. E mwan toultan mon dir bann travayer, si ou ganny dekouver ki ou pe fer labi, i annan aksyon pou ganny pran ek ou. Selman ou bezwen zistifye pour dir vre i annan labi. Ou pa kapab fer li across the board. Ou pa kapab dir akoz i annan labi Antoine ki Patsy osi i pe fer labi. Ka Patsy i diferan. You have to study the case endividyelman. Ou konpran? E se sa ki parler bann lorganizasyon ki zot pa fer. Zot pa konn zot travayer, zot pa pe monitor zot travayer, zot pa konn zot bann travayer, alor zot met tou dimoun dan menm sak. Letan nou dir i annan labi, nou met tou dimoun, me pa tou dimoun ki pe abize. Serten, ou deal ek sa enn ki pe abize, e ou kontinyen travay avek sa bann ki pa pe abize. Ou vwar? I annan en mo enteresan ou'n koze pli boner, Msye Robinson, ou'n fer leve, anfet, ti dan enn mon bann kestyon, sa mo arselman, labi fizik dan landrwa travay. Anfet, lannen pase, Minister responsab pour lanplwa li menm avek Biro Attorney Zeneral ti organiz en latelye pour adres sa size akoz son lannen avan, 2021, ti annan 182 ka ki ti'n anrezistre, e zis parti lannen pase, Zanvye ziska Zilyet, ti'n annan 75 ka dan landrwa travay, ki deza li, i en tre, tre gro konsern. Ki mannyer dan sa lepok kot nou ete la, arselman, labi fizik i sa kantite dan Sesel? Wi, ki arive, Patsy, son problenm se ki bann keksoz delika. I depan ki kalite arselman. I annan diferan kalite arselman. OK, i annan bann diferan kalite harassment. OK, i annan ki vin delika akoz son sistenm raporte. E ki ou raporte dan ou landrwa travay, letan ou ganny harass, letan ou ganny viktimize. Ou pe al raporte ek menm dimoun, menm management. Alors, nou bezwen annan en polisi an plas, menm nou lalwa lo nivo travay, i koz zis, an de repriz, i koz prohibition of harassment avek viktimizasyon. Me selman i pa plis ki sa. Savedir nou ti pe koze, Minister Tourizm, tou dernyerman, in pran en linisyativ kot nou pe annan en dyalog ki mannyer nou pou travay en pe plis lo sa harassment and violence at work. Akoz i deza annan en konvansyon ILO ki an plas e ki Sesel pa ankor ratifye, me selman mon konnen bann demars pe ganny fer pour ki nou ratifye. Sa i pou ed nou anbelir nou lalwa. Nou bezwen annan nou lalwa ki pli kler, i annan proteksyon pour bann dimoun ki ganny harass, ki ganny viktimize, e pour bann whistleblower osi. I annan dimoun ki pou vin devan, ki pou vin dir, Antoine pa pou anvi vin dir. E ki rekour? Retaliation. Si mwan mon'n vin dir pour dir sa boss in harass mwan, mon pou kapab reste dan landrwa travay? Ki mon pou annan pour mwan protez mwan kont retaliation, bann zafer? E toultan nou pa fer, nou pa met bann lalwa, bann polisi kler lo sa size, toultan nou pou war li, i reste kouver, i reste undercover, e i kontinyen fer ditor. I annan en kantite bon travayer, mon konnen, ou pa fasil pour ganny rekour, akoz apre en serten letan, zot dir ou, zot dekouraze, zot pa al devan, akoz zot in war pour dir, par egzanp, dan ka diskriminasyon, harassment, ou pou bezwen ekri PS Lanplwa pour ou dir li, pour met devan li sa sitiasyon. OK? E sa case, i pa al dan en normal process of hearing, akoz i delika. Savedir son sistenm, menm a sa nivo, i ankor en pe bankal, mon kapab dir. Selman pa arselman par malis. I annan dimoun ki kapab dir, be ou kapab vin fer ka arselman kont mwan par malis, akoz ou pa kontan mwan. Wi, be tousala osi tou i annan, i annan. Ou bezwen kanmenm fer ou lenvestigasyon. Fer ou lenvestigasyon pour etabli, akoz i annan, parey mon dir, i annan dimoun zis pa kontan ou, e tou keksoz ki ou fer i mal, a en serten moman, i pou zis get rid of you. Savedir si nou annan bann polisi an plas ki kler, OK, sa viktim, OK, epi sa dimoun ki koupab. Ki mannyer konmsi nou fer ki mwan ki viktim, mon nobou al pli devan pour rod mon drwa? Me problenm in depas nou, nou pa ankor kapab fer lalwa vin azour, i en problenm serye dan lalwa travay sa. I en problenm serye, wi, e mwan mon krwar nou devret speed up sa. Akoz nou, parey mon dir ou, nou annan sa konvansyon, e nou annan, mwan menm mon'n deza koz avek ILO lo sa pour demann serten lasistans pour vin ed nou. Akoz parey mon dir ou, Minister Tourizm in fer sa premye pa, e ansanm ek Minister Lanplwa, mon krwar i annan en bon, konmsi, demars, nou bezwen bouze lo la, akoz i silans li, i dorman, selman i annan en kantite. Nou lafors travayer pe ganny afekte. Bokou dimoun i aret travay profesyonnel akoz arselman seksyel, par egzanp. Ou konpran? Ouswa bann harassment ki li, i sitan, i pou fer ou lavi difisil, viktimiz ou, and so on, tou sa ki ou fer i mal akoz zis i pa oule. I le fer ou degoute, resign. E i annan dimoun, i pou dir ou mon'n resign, mon'n bezwen al rod en lot travay. Ou war bann resours imen kalifye ki nou perdi. Epi pli tar ou riske war sa plas in ganny occupied par en etranze. Kan sa Seselwa ti la, ti annan sa kapasite pe fer li byen. E menm lo nivo, you'll be surprised, so public service osi tou nou annan sa. Wi, wi, nou annan lotorite dan public service ki still par ler i viktimiz travayer. Ou war, e sa i bann keksoz ki ou pou war li zis letan nou annan bann grievance process, me i sa, nou al kot PSAB, par egzanp. Ou war, PSAB i en lenstans ki nou sipoze pe rod sa lazistis pour sa travay, pa toultan ki mars parey nou ekspekte. Ou konpran? Akoz i annan bann defayans, bann limitasyon, the fairness. Ou konpran? Dan nou bann sistenm pour defann drwa. Pour rod lazistis. Pour rod lazistis, OK? Nou pou annan kot Employment Tribunal en pe pli endepandan akoz zot fonksyonn parey en pti lakour. So la ou pou kapab vini avek ou avoka, ou pou kapab vini, e mon war zot pe fer en tre bon travay ziska prezan. Me si nou pou get medyasyon lo nivo Minister Lanplwa, par ler i pa ase kalib. I annan bann case ki nou ti kapab rezoud lo nivo medyasyon, me i pa ganny rezoud. Ou konpran? Akoz Minister i dir ou i annan enn ou de fwa ki ou kapab fer medyasyon. Me medyasyon ou kapab fer lakantite ki ou kapab fer, si nou pe rod en solisyon amikal. Epi enforcement. Si ou'n kas lalwa, ou pa'n pey mwan ou saler, napa medyasyon ladan. Parey nou war bann travayer etranze pa pe ganny pey saler. Ki medyasyon pou annan dan pa pey mon saler? I dan lalwa, zis mon enforce. Mon fine ou, mon dir ou pa'n pey Robinson son saler, ou annan tan kantite zour pour pey son saler, si ou pa peye, mon fine ou. Ou war, i straightforward. Nou pa kapab al fer bla, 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 bla. Wi, i annan landrwa ki nou ankor mou. I annan landrwa ki nou bezwen enforce, nou bezwen step up, nou bezwen vin pli serye. Sa bann konponan dan lalwa ki nou'n vyol drwa travayer la, i straightforward sa. Pa bezwen ki nou al asize, nou al rekoz ankor lo la. Dan sel meeting mon dir ou, mon idantifye pour dir la ou'n vyol drwa travayer, la ou'n kas lalwa, i kler ou ti devret pey li parey payslip. I annan bokou travayer pe dir ou, be i son drwa, i dan lalwa pour li ganny son payslip. Ou war? E nou war pour dir, be akoz ou bezwen kasyet mwan mon payslip? Sa payslip, ou konn dimoun aktyelman dir, mon pey ou dan lanmen, san okenn record. Non, be lalwa ou bezwen annan record. Akoz demen mon kapab vini dir ou pa'n pey mwan. E ou ki bezwen prouve konman anplwayer. The burden of proof i follow you. Savedir si ou pa'n fer mwan sinyen okenn dokiman, mon napa okenn proof. Ou pou riske bezwen repey mwan. Ou war, i mars tou le de kote, menm sa mon dir ou, letan nou gete, nou get lalwa. Lalwa i pa zis one-sided li. I dir ou i annan serten fason pour toulede anplwayer ek travayer, pour zot nobou rezoud zot bann diferans lo nivo workplaces. Me si nou annan labi lo toulede kote, la kot keksoz i al mal. Msye Robinson, nou pa pou kapab koz avek ou san koz lo sa fame 10% logmantasyon akoz medya, nou'n ganny bokou koudfil. I annan dimoun ki oke, ki satisfe avek zot saler dan servis piblik, me selman i annan bokou dimoun ki'n telefonnen, ki zot annan zot konsern, ki i pa'n reflekte sa ki zot ti anvi, e mon konnen ou federasyon, zot in annan zot pozisyon lo la. Ki ou komanter? Annefe, parey mon pe dir, ou konnen ki nou problenm pase isi, in ler pour nou annan en mekanism ki pou desid lo ki mannyer nou fer bann salary increment. Plen lezot pei i annan. Mon ti'n deza demann ILO en serten sipor pour vin isi, e mon krwar mon bezwen renouvle sa konversasyon avek ILO pour ki nou etabli en mekanizm pour nou desid lo logmantasyon saler. Akoz sansan ou pou ganny sa ki ou pe gannyen. Ozordi, i annan dimoun, i dir ou, in gete, i reflekte, in ganny zis 400 roupi. Akoz letan in met sa bann allowance anba ki ti pti, in mete, in ganny son, in fer son basic salary. Oke, letan in ganny son basic salary, mon saler i monte, mon tonm dan bracket pour tir tax lo mwan. Tax i pran en bout, e lot bracket, pansyon i pran pour li. E letan mon gete dan sa 1000 roupi sipoze, mon'n fini tonm lo 400 roupi. Akoz tax in pran, avek pansyon in pran pour li. Savedir, i annan en mekanizm ki devret reganny vwar vizavi ki mannyer nou donn logmantasyon saler. Akoz at the end of the day, letan ou pran sa bann allowance ou met ansanm, i zis parey ou'n pran sa bann larzan, ou'n met ansanm pour fer mon basic salary, tou sa letan ou pa'n donn mwan increment mon basic salary, ou dir, oke, la, sa bann konponan mon met ansanm. Me i still bezwen annan natir mon travay i fer ki bann lezot allowance i bezwen kontinyen egziste. Ou konpran? Mon remuneration package, i pa zis sa basic salary, i basic salary plus bann allowance. E si ou get zis basic salary, ou pa get bann lezot, parey i annan bann scheme of service ki letan i vini, i annan son bann konponan ki fer ou, pour ou ganny bann diferan promosyon, e i al avek en serten benefis. E tousala, apre en serten letan, in ganny arete. Ou konpran, in ganny sispann. E tousala i bezwen ganny revwar an menm tan. I pa sifi ki zis nou vini, nou pran allowance, nou met avek basic salary, epi nou donn en 10%. Parey mon'n dir ou, dan realite, sa 10% i pa reflekte parey nominal value. Par egzanp, nou pe dir, nou war en sif, nou dir, oke, 1000 roupi. Me letan nou kas sa 1000 roupi, nou war nou pa'n ganny 1000 roupi. Akoz 1000 roupi in al laba, in al isi, in al isi, i res zis 400 roupi ki over and above ki mon kapab viv avek. So that's why ILO i koz ek ou lo en living wage. I pa zis en wage ki ou pe quantify li pour mwan ganny according to the minimum wage, par egzanp. Me en saler ki mon kapab viv avek, based on the cost of living. Akoz cost of living, i en keksoz ki pli i ale, napa nanryen gran soz ki pe ganny fer lo la. Savedir kontinyen reste la. Kanmenm ou pe donn mwan larzan, i paret ki i annan en lot kote ki sa larzan pe ale. Elektrik i mont son bout, gas i mont son bout, bis i mont son bout, laboutik i pran pour li, be lo sa 1000 roupi, mon'n donn tax, mon'n donn laboutik, mon'n donn pansyon, mon'n donn MM, mon'n donn MM, mon'n donn MM. Konmsi at the end of the day, the purchasing power of sa logmantasyon, ou pa war li. E fodre nou realize dan lekonomi osi, dir nou, si popilasyon, bann konsomater napa larzan, biznes pou annan en problenm. Ou pe dir mwan aste local good, fruits and whatever, bann keksoz ki plante isi lokalman. Me konsomater li, napa larzan. I pa pou kapab al aste, alors i pou annan en domino effect lo prodiksyon ki nou prodwi lokal e lekel ki aste. Etranze pa pou sorti deor pour vin aste. Nou ki bezwen aste sa mayok, sa patat, sa sik. Ou konpran, sa sik, sa larzan i retourn dan lekonomi menm. E nou pe dir pour dir, parler travayer zis demann larzan. Travayer i demann larzan avek en rezon. E nou, nou pa pe war sa rezon. Nou pe get zis lekonomi as it is, bann keksoz ekonomik, me nou pe bliye pour dir sa purchasing power of sa travayer i as important dan sa lekonomi pour nou konsidere. E nou tant pour zis dezasosye nou par annan bann konsiltasyon efektiv. Par egzanp, letan nou pe dir effective consultation, ki pa ti nou asize, nou koze, nou dyaloge, ou pran konsiderasyon serten pwen ki mon met devan. Ou pa fouka lot dan tou sa ki mon mete, ou kit pour ou. Se sa ki pe arive avek pour ou, ganny fouka lot ladan. Bokou fwa, ou krwar nou ganny dir, be koze, ou koze, epi zot vin fer sa ki zot anvi. Be konsiltasyon efektiv pa mars koumsa. ILO in dir ou pour dir annan lazistis sosyal, fodre annan lape. Be premye lape, se dan landrwa travay, relasyon endistriyel, akoz sa boug ki leve ki al travay bomaten la, i pe al ganny en income. Sa income pou ed li fer tou son keksoz pour li viv. E si i ganny byen peye, i pou napa problenm pour pran son loan, pour viv son lavi, pour whatever. Pou annan lape, savedir, pou napa dimoun ki lafen, pou napa dimoun ki pov, e la, koumsa ki lazistis sosyal i vini. I vin atraver letan dimoun i viv byen, e dimoun i ganny peye byen, savedir nou pou meet son bann basic necessities and bann lezot keksoz. E sanmenm sa, as simple as that. Savedir nou pa kapab en kote pe dir pei i stab and whatever, selman nou lafors travayer pa pe ganny byen gete, pa pe ganny byen remunerate. Parey parti mon dir, wi, bann ki pa prodiktiv, bann ki annan latitid negativ anver travay. Sa osi en problenm. Sa osi bezwen ganny adrese. Zisteman, sa i annan lalwa pour deal avek. I annan lalwa pour deal avek, ou konpran, de fason fer. Prezan nou bezwen get the bigger picture. Sa bann travayer, si nou lekonomi in ariv kot in arive, se travayer Seselwa in travay, in ankor pe travay. E nou pe fer bann lenstitisyon. Nou pe annan lekol isi laba, nou pe fer lekol maritim, nou pe fer lekol otelyer, nou annan nursing school, nou annan social worker. Tousala nou pe fer. Be sa bann travayer la pou al travay kote dan nou pei? Be nou bezwen ankadre zot, nou bezwen annan landrwa pour nou met zot e get zot byen. Msye Robinson, nou dir dimoun pa pe ekout ou, kekfwa bann keksoz ganny tap kalot ladan. Kan se dimoun i dir, be Msye Robinson, konbyen i reprezante li? Be zot be surprised. Be surprised. Mwan, mon telefonn i parmi bann travayer, e tou sa bann travayer, zot menm zot konnen konbyen zot, mon ganny en minimum apepre 3 a 5 call par zour. Minimum sa. Ki pe koz ou lo issue travay, savedir zot in fini idantifye zot avek union, ok? E it's not a matter kantite travayer. Si nou ouver en dyalog, bann works committee ki mon annan tou landrwa travay. Plen landrwa travay i konnen. Nou annan bann komite 5 a 6 dimoun, ok, kot nou asize, nou diskite pour nou rod solisyon pour problenm. Tousala se travayer. Ou war, e travayer li very active lo kote son union. Pa krwar. E kantite, e si zot demann mwan pour nou organiz meeting pour konsiltasyon travayer, nou pou war pour dir en kantite travayer ki pou vini. En kantite travayer ki deza pe partisipe. Akoz travayer in konsyan pour dir si zot pa fer zot lavwa tande, napa personn ki pou fer zot lavwa tande. Politisyen pa pou fer zot lavwa tande. Se zot menm zot ki pran labar dan zot lanmen pour zot fer zot lavwa tande. Sa 13enm mwan saler, sa osi mon konnen ou'n koz fortman lo la, kont? Wi, akoz pa kont, Patsy. Son issue se ki nou bezwen etabli. Konsep 13enm mwan saler i totalman diferan avek sa performance-based bonus. Konsep 13enm mwan saler, dan listwar, letan nou al fer bann analiz, bann resers, bann pei ki'n entrodwir sa, nou'n vwar pour dir, letan i annan 365 zour ki dimoun in travay, lafason ki saler in ganny kalkile, nou'n fini travay. Tou le mwan, zot dwa en serten poursantaz nou saler ki ganny retenir. Alor, letan ou met li pandan 12 mwan, i fer en kalkilasyon ki ou dwa mwan en mwan at least saler. Akoz mannyer nou'n fer bann kalkilasyon based on the calendar ki nou menm nou zonm nou'n fer. Alor, sa i rann nou sa bout ki zot ti'n pran avek nou over one year. E mwan, mon toutafe dakor avek performance-based bonus. Pa performance-based 13enm mwan saler, performance-based bonus, wi, dan landrwa travay. Akoz i annan plen landrwa travay dan prive ki ti pe donn bonus. E mon asire zot ti pe donn bonus lo performance. Ok? E sa i en keksoz ki nou bezwen ankouraze. E letan nou gete, tou ti'n fini ganny accommodate. Ok? Lendistri ti'n fini accommodate sa 13enm mwan saler. Savedir ti'n vin part and parcel pour dir, wi, nou annan en 13enm mwan saler pour nou peye. E ti annan bann kriter ankor pour anpes labi. Si travayer pa'n vin travay and so on and so forth, i ti annan bann kriter. E ki bann moman ki ou bezwen deduct. Sa i ti kler sa. Savedir pa ti en keksoz sitan otomatik parey nou pe dir. Me selman, nou bezwen separ sa de keksoz. Wi, nou kapab kontinyen avek nou performance. Fodre ou realize, 13enm mwan saler, deza COVID ti vini, in ganny sispann pour 2 a 3 an. Sispann. Me sispann, letan ou sispann en keksoz, ou pa'n revoke li. Savedir letan kondisyon in sanze, i devret retournen. Dan plas fer li retournen, nou koz lo tir li net, fer li disparet, ranplas li. Me sa le problenm. Konmsi mon pe dir pour dir, be, omwen, annou asize, ekout en kou, travayer osi i kapab rezonnen. Ou war, nou pe rezonn dan en bon sans. Akoz sa 13enm mwan saler ti en ankourazman, ok, ti en sipor, i ti en benefis ekstra ki travayer ti look forward to at the end of the year, pour ki apre en lannen travay, li ek son fanmir, i pas en bon end of year. I ti en kantite fanmir sa. Ou war? E letan nou tire zis koumsa ozordi pour lannmen, mon krwar i annan serten lenzistis, nou devret revwar sa dan son konteks. Still an konsideran performance-based bonus i en keksoz bon pour landrwa travay, e sa nou devret kontinyen anbelir li. Msye Robinson, lanplwa i en size ki mon krwar nou de nou kapab koz en zournen antye lo la. I tre vas, tro bokou size, me selman, malerezman, nou napa bokou letan. Nou vreman apresye ki ou'n fer letan zisteman pour vin koz lo sa size pour koensid avek lafet travayer e mon swet ou avek ou lekip en tre bonn fet e osi kouraz dan sa travay ki zot pe fer pour benefis travayer Seselwa. Mersi Marie, mersi bokou. Ankor enn fwa, mon swet tou bann travayer Seselwa e etranze. Nou pa'n ganny sans pour nou koz lo travayer etranze, zot osi zot pas dan en kantite problenm. Nou swet zot ek zot fanmir bonn fet travayer. Kontinyen reflesir pour bann, en lot keksoz parti ki nou pa'n met lanmen lo la, se travay, rod lanplwa. Nou annan en kantite travayer ki ale rod lanplwa, menm ki nou war sa lalis tou le swar. Me lafason ki zot ganny resevwar, par egzanp, i annan travayer ki zanmen i ganny repons. I al rod senk lanplwa, zanmen i ganny repons. Zot dir kit li koumsa menm. E i annan ki i pou ganny dir i overqualified. OK, letan i reponn, i dir ou pa'n gannyen akoz ou overqualified. Be ki i mean sa, overqualified? Ouswa i a dir ou pa'n successful, selman letan ou pase ou en etranze. Epi i annan en lot keksoz la ki pe vin mal. Zour mon'n resign dan landrwa travay la, mon anmenn en propagann kont ou, sak travay ki ou apply, mon fer li difisil pour ou gannyen. I annan travayer ki pe soufer koumsa. I pe dir mwan, Msye Robinson, mon'n apply senk, e mon krwar letan zot telefonn mon previous employer, zot kadas mwan, zis akoz mon'n resign whatsoever, e mon pa ganny travay. Be sa osi fodre arete. Ankor enn fwa, bonn fet travayer tou dimoun. Mersi bokou e mersi pour fer letan. Mersi, Patty. Vwala, parey nou dir, en size ki tre, tre vas, ki mon swete nou ava kapab pran li dan en lot topik lo Tet a Tet. Mersi pour ou ki'n swiv sa enn progranm e nou a donn randevou, byensir, semenn prosenn pour en lot size. Bonn kontinyasyon e lo SBC.